Wesha. Nikosha. Konzi gege twubaka rino baraburi so nta musanzu washizemo ko waguma kwizungurutsa hano niki washa. Jewe. Jenda harundi uhetse ndabwira wenyine n'imisatsi meze nk'ibiti byabo zifumbira. It is finished. Nagize gute? Ngo wagize gute? Uraguma kwicishana wanyene mbwa umutumizi w'amagi harakabara wabona cyangwa se uzagize nimbutarabimenya uraza kubimenya mu kanya nimara kugukanda yo na god go jojo ariko ndatangaye wa mugabo ndabona wamzuki none se barabara ntigemerewe kurengana mu muntu. Why you look me like that? Yegi barabaragemerewe gutambuka mu muntu ariko apana kwicishiro zitatu ku muryango wo muntu nk'abufite umuryango wawe se wabonye nanga ukomangira atari ugushaka imfane gusa aho zitari. kungomangira se kurenza amaguru yawe n'imirindi imeze nk'amagare n'amafarashi nukuwe kundutegereza subundi ndasha no kora iki wa mushenzi yo ko nabarara ntakuzi urugenzwa n'iki wo ariko wa mugabo none ndumva wangiyeho cyane ikingenza ntunashinzwe kukimenya. You don't know why it's going on. numva utangiye kubishiramo agasuzugo. Are you playing? Mu bisanzwe ushobora kugenzwa n'ibintu. Continue. Mbita ugenzwa no kuza kureba agakobwa kanje kabamo. Ushobora kuba ugenzwa n'umuhumuro w'inyama w'umvana. Ariko numva muri izo biruvuze nta na kimwe kingenza. Bushamanza wegirana kwanza. Papingo tabalaya. Hey, no they touch me like that. No they touch me like that. I'm mentally shy. That's why they touch small baby. Mbota genzwa na kimwe muri zo guragenzwa ni. Tagenzwa n'amaguru. Sivye no kuba mwizi gusifite n'agasuzo. Umwivyi se ugenza ufatira ku muryango wawe. Ngufatira ku muryango se kwitembeza ziguma kwizerezana kuragira ngo sinaye nasomye ibiri mu mutwe wase ukwibaruke. Mwagiye mureka kubesha wasomye. Why your eye they do like that? Somnya nyoko. Papa no good now. Ejo bundi suko baheruka kunyiba inkoko yanje kandi. Ako wa mugabo ugiye kumpora inkoko yawe ntanazi n'igihe bayibi. Ngiye kugora inkoko yanje bivye utanazi. None se kuri iyo sura aho ireje uzibona isura idasa nabi. Ahubwo si inkoko gusa utegezwa no kuri hamage yari irariye kuko yari amazarafu. Ako nje sindi umwivyi. Uri umwivyi? Sindi umwivyi. Uriwe? Sindiwe. Umwivyi. Kondaza ko hari. Foto. Ako mzee kwa mbona kintu cy'ubwivyi hari kintu cyawe wabuze? Kirahari. Igiki. Igiki. Izi nkoko yanje bivye muri kira cyumweru kuragira ngo narayibagiye. Ako mzee nje nakubwiye ko izi nkoko nje ntabyo. It is finished. Ikizi nkoko tuvyihoze. Korogate yanje nari sokanye ku procession igiye. Mzee kubiturumburisha iyo mituni ngaho utayikenyereye. Ako mzee korogate yawe tuyisingirije umwana hano ndebe. Sawa. None uragenzwa niki? Erega mwebwe abavyeyi mufatira umuntu hejuru mutaramenya ikintu kimugenza. Ndurako naguteza amatwi. Asiyo radio yawe rero. Radio kandi iri he? Reba rero ukuntu rero yayitangarije mutabizi. Aho batarakubwira ko uwo muntu afite forume nk'iya radio. Ako mzee tuanze turekane n'ivyi radio. Urashobora kunyemerera nkakubwira ibingenzi. Ubwigena nenda ngubwira ngo hasi ya radio yawe. Ushaka nkugurire n'amapiri. Get right here, man. Nono ngizi radio, apani radio y'amashanyarazi. Ngizi radio y'amapiri. Harika abantu so gukunda kwishira hajya washe. Iyo mashanyarazi se so hari z'amashanyarazi keza tunga. Data se uramuzi. Nabuzwa niki kumenya nyuma y'imyaka 25 yo gushaka umugore uzabana n'amezi 3 yo gushaka umwana w'umuhungu uzomubyara. Umugore akamuviramo kubyara umwana w'umuhungu uzomubera Izo zose bivuye kuri korogate wari wahaye umwana wawe ushingira ngo ninjye witwara. Ni nkoko wawe nyishuza imaze ibyumweru 2 kandi nje ntari no mugirwa. Ese ubundi iyo nkoko yawe kuba igize ihambaye cyane n'ubuhoro. Kuko yanje se ubuhoro kuko yari yitwa Charlotte. Kazinturagira amagatatu ku munsi. Itamajyanje igihe amaze kubyimba nk'umugore yawe. Ngo mwumva mudashaka kunsubiza ku isuka. Nyamara iyo nkoko yawe ntiyari kure kubaho. Kuko ndakuntu no kumva ko inkoko yitiranwa n'umuntu. Mako nyibarangeje no kubishinya. Yavuzwa niki kwitiranwa n'umuntu nimba ari ifite ibikorwa biza kurusha. I want problems always. Hey, no they touch me like that. No they touch me like that. Tugomba kuba hano. Waguze taxi nziza mu byiza.